Яланах кайса ҫӳреттӗмӗрччӗ, мӗне Виҫӗ брат пулнӑ. Николай Павлович, Матвей Павлович и Виктор Павлович. Или Кукамайсен сестри кунта пурӑнать Марьяпа. Эпӗ точно фамилия Астӑвать, конечно, Верук аппа пурне те пӗлет, ялсене пурне те пӗлет вӑл. Машинапа ӗҫлерӗ. Верук аппаран Потому что нумай. Мана однажды ходил и поехали, мы катались. Кто такой? Сын мой, кто такой? Сын мой, кто такой сын? Да не сумте, мы катались, приезжаем, дети, мать. Ты где был? Катался на тракторе. Меня, на радио. А у Лида пандун, Салайкка мӗн аса илнӗ, трудно. Ҫимӗке катчӗҫ, гармошка каласа килетчӗ, ҫимӗктен масар ҫинче. Ҫуран катчӗҫ, ҫуран килетчӗ. Вара килӗрен кайнӑ хӑнана. Салайккӑсем. Астӑвать хӑвӑр пахча ӑҫта вырӑнӗ вон. Вот халь мӗнле мӗн тунӑ? Вар мӗн путса анса пырать. Малтан А унта хӑйӑрлӑ ҫӗр. Хӑйӑрлӑ ҫӗр. Аму калатчӗ. Итлесе пӑхӑр-ха, мӗнле шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, умма чухне каттӑмӑрччӗ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхатчӗ. Мӗншӗн тесен май пӗр ҫын патӑран Марьяпа стакан ҫине икӗ ҫӑмарта шӗвӗрле туса ҫиет. Унта ҫу яратчӗ тӑван. Эпӗ каттӑм Марьяпасем патне пӗр ҫӑмартана ҫав пек ҫиет часах часах. Шӗнкӗр, шӗнкӗр шыв юхать те, шӗнкӗр, шӗнкӗр шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те, шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те, шыв юхать. Шухӑшласа тӑвансем те, шухӑшласа тӑвансем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кун юлать. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кун юлать. Пӳрт умӗнче хурама та, пӳрт умӗнче хурама. Паллах, ҫулҫӑ, паллах, ҫулҫӑ ҫурасси. Паллах, ҫулҫӑ, паллах, ҫулҫӑ ҫурасси. Пирӗн аякри тӑван та, пирӗн аякри тӑван. Паллах, килсе, паллах, килсе курасси.